je vais tester un truc. Donc le truc c'est... Il faut prendre du papier toilette. Voilà. Après tu vas mettre du savon dessus. Genre c'est du slime apparemment. Moi j'y crois pas. Donc voilà. Voilà. J'en ai mis. Maintenant. Et apparemment ça doit être tout mouillé. Tout déchiré. Et s'il y a trop de savon, vous rajoutez du papier toilette. Et s'il y a trop de papier toilette, vous rajoutez ça. Attendez. Je vais vous redire que j'ai fini. Ça reproduit, hein, ça marche bien. En fait, ça s'attisse. J'ai malaxé, tout et tout, ça s'attisse. Genre, c'est pas ça s'étire, mais ouais, quand même. Quand tu le déchires, genre, ah, c'est trop satisfaisant. Ça reproduire à la maison. Maintenant, je vais tester avec 2 et je vais vous dire quand j'ai terminé. Parce que là, j'avais pris 3 carrés. Non, en vrai, même avec 1. C'est bon. Ah, là, ça va y marcher, je le sens. Attendez. Le 1, avec un papier toilette, ça va reproduire, mais il faut pas mettre beaucoup de savon. J'en ai mis beaucoup moins. Wow. Il est tombé. C'est tout seul. Je vais rajouter du papier toilette. Je vais faire un truc ASMR. C'est ASMR. À plus tard et ça reproduira, abonnez-vous. N'hésitez pas. Et likez.